Harkat waktosna kana duhur tak kumaha niatna Waktosna kana duhur. nya nu asar tah nana duhur da pasti dina perkiraan upami perjalanan teh mah si asar teh nuju darurat tah mata ditarik kana duhur tah niatna kumaha Abah. Jadi ini masalah sholat jama ya? Iya jama Pak. Oh, Takdim. masalah sholat jama takdim. Masalah sholat jama takdim itu pasangannya dulu yang harus dihafal duhur sama asar nya hiji. Nu kadua maghrib sama isya Bisa. ya. Jadi temenang asar ka maghrib, tidak boleh isya dan subuh ya. Nya. Iya. Nah kalau asar ditarik di duhur namanya sholat jama takdim. Berarti kalau isya di maghrib jama takdim. Kami duhur ditarik ke asar jama takdir. Hir, kalau maghrib sama isya ditarik ke isya jama takhir. Nah, gimana sekarang caranya? Niatnya, berarti kalau asar di duhur jama takdim. Niatnya gimana? Usolli fardhu duhri arba'a raka'atin majmu'an bil asri. Nah, kalau sendiri adaan. Kalau berjamaah majmu'an, kalau jadi imam imaman. Lillahi ta'ala. Usolli fardhu duhri arba'a raka'atin majmu'an bil asri adaan lillahi ta'ala. Gitu. Niat saya sholat duhur 4 rakaat dikumpul dengan asar adaan karena Allah. Gitunya. Niat saya sholat duhur 4 rakaat dijama dengan sareng sholat asar adaan imaman atau makmuman karena Allah. Nah yang jadi rame di obrolan tadi dua-duanya harus niat. Di duhur niat gitu, di asar niat gitu. Itu kan ya rame. Nya eta teh akup deda niat anu pertama. Lamun orang rek niat deui dina salat asarnya sah-sah aja nggak apa-apa. Jadi sebetulnya yang diobrolkan tuh bener, ente aya nu salah. Jadi nu parasehat teh nu salah mah nu para anu nyaros deui dua niat Abah. Janten tadi niat jama dina duhur apa dina asar niatna nu gaduh watos kumaha asar we kitu teh jama deui. Iya, artinya niat salat asar 4 rakaat biasa we eta mah. Oh. Nya, tapi lamun rek diniatkeun deui jama, rek diniatkeun deui siga nu di awal boleh-boleh saja. Boleh-boleh saja. Jadi nggak ada yang salah. Maksudnya dua-duanya balener eta teh. Oh. Iya. Itu nu gaduh waktosna pan janten nu gaduh waktosna kan duhur. Jadi upami nu niat jamana di duhur. Iya, jadi niatnya dari pertama aja, udah. Anu asar mah niat. Yang di jama asar, tapi niatnya sholat asar gitu. Nangke tergantung di jama takhir. Kan ieu mah jama takdim nu boga waktu lohor. Mohon. Nah, gitu. Terus maghrib. Tapi niatnya jama gitu di waktu duhur gitu. Iya, harus. Kan membedakan antara Biasa gitu. untuk membedakan itu harus kuniat. Membedakan itu kuniat. Jadi kalau tidak dengan niat maka nggak akan beda.
Maka fungsi niat itu untuk membedakan mana ibadah, mana bukan ibadah, mana jama, mana bukan jama gitu. Anu bisa usoli mah pek saacan duhur, saacan takbiratul ihram duhur tuh dieceskeun heula usolina usolli fardhu duhri arba'a raka'atin majmu'an bil asri. Adaan misalnya lillahi ta'ala, niat saya sholat duhur 4 rakaat dijama dengan asar karena Allah gitu. Ta eta teh dina memeh duhur we atanampi dina lamun diurangkan dina hate ta niat teh takbiratul ihram Allah, nah dina hate kertegen niat saya sholat duhur 4 rakaat dijama sareng asar karena Allah gitu. Pamidu di nu madhab lain makan heuda urang terek niat jaman teu dikertegen gitu nanaon ya sah eta madhab lain gak apa-apa. Madhab Syafi'i mah kedah dikertegen dina hate pas a nya lapad Allahu Akbar takbiratul ihram gitu. Kalau maghrib sama isya nya mohon lalas asar mah niat sholat asar bah gitu. nya pami asar mah usul fardhu asri arba rakaat mustaqbilal kiblat lillahi ta'ala biasa we eta mah gitu. Tapi lamun rek diniatkeun deui siga nu di pertama boleh, maka kata Abah tidak ada yang salah. Nu salah tuh nu parasea eta ade jeung lanceuk kakak made. Maksudna pasehatan apa nacikan yang di zamana anu asar enggak dua tosna kan duhur. Iya, nggak apa-apa. Itu memperebutkan yang benar sebetulnya ya teh. Cuma karena tidak tahu ya jadi bingung. Nya. Maghrib. Nya. Sekarang maghrib dan isya. Sekarang apa niatnya apa? Maghrib sama isya. Usolli fardol maghribi salah sarokaatin majmu'an bil isya. Ya, adaan langsung aja lillahi ta'ala. Niat saya sholat maghrib 3 rakaat dijama dengan isya karena Allah. Nah, sip ya. Maghribnya berapa rakaat? 3. Isyanya 4. Ya. Gitu ya. Nah, sekarang yang suka masalah itu kalau ditakhir. Duhur di asar, maghrib di isya. Itu yang suka masalah. Sekarang ini asar dulu, duhur dulu, isya dulu, maghrib dulu. Eta yang suka rame. Ya, gitu mah. Padahal dua-duanya benar. Katanya yang punya waktu harus yang punya waktu dulu. Iya, yang punya waktu tuh berarti duhur dong. Yang punya waktu tuh asar dong. Yang punya waktu maghrib dong. Yang punya waktu isya dong, isya. Yang punya waktu mah asar atuh. Yang punya waktu mah isya atuh kan gitu. Akhirnya ramai kita tuh. Ya. Kalau kondisi lagi berjamaah, ikutin imam. We tong liur-liur teuing. Masa jamaah? Berjamaah mah pamenyalira ya. Nah, pamenyalira mah aman. Rek asar heula heug, rek duhur heula heug, rek isya heula heug, rek maghrib heula heug. Oh, lebih aman nyalira mah. Iun kunaon eta inungna dipencet-pencet iun. Jadi kalau sorangan mah aman. Sebetulnya sorangan aman, berjamaah aman. Cuma kalau sendiri mah Abah sendiri nih, kalau Abah yang punya waktu itu asar, yang punya waktu itu adalah isya. Cara pelaksanaannya
Manya asar heula atuh. Dan nu pertama tekan duhur. Kalau punya waktu asar, berarti asar yang diduluin. Ya, itu nusok jadi rame. Dina pelaksanaanana urutan teh kan lohor heula baru asar. Maghrib heula baru isya. Lamun abah sendiri jama tahid di asar, abah duhur dulu baru asar. Maghrib dulu baru isya kalau abah. Kalau Ngerti. ada juga asar dulu baru duhur. Ada juga yang isya dulu baru maghrib. Oke. No way. Komo lagi berjamaah mah udahlah ikutin imam weh. Imam rek isya dulu ikut isya. Kalau isya sama duhur mah teka ciri yang kelihatan itu kalau maghrib sama isya. Ternyata imamnya isya dulu lah, kita rakaat ketiga mau berdiri rek salam gitu ya. Makanya kalau berjamaah imamnya harus ngasih tahu dulu ke jamaah, urang mah erek lohor heula baru asar, urang mah rek isya heula baru maghrib, supaya jamaahnya kaget, supaya jamaahnya tidak kaget. Kalau imam rek baca surah as-sajdah nu aya sujud tilawah dina subuh Jumat, sunahnya tiap subuh Jumat tuh disunahkeun baca surah anu ada ayat tilawah, misalnya as-sajdah, beritahu dulu imam, makmum ya, ini saya sebelum sholat mau mengumumkan, nanti di rakaat pertama saya membaca surah as-sajdah sampai ayat tilawah, saya mau langsung sujud. Nah, jadi si imam harus memberi tahu ya. Nah, dalam jamaah juga sama. Terus niatnya bagaimana? Ya niatnya kan tinggal gonta-ganti nama sholat aja, bentin, kunaon eta poek, can bayar listrik. Oh, kirain belum bayar listrik. Ya. Jadi usolli fardal maghribi salasa rakaatin majmu'an bil isya. Usolli fardal isya arba rakaatin ma'al maghrib. Gitunya. Nah, disinilah orang suka berdalil karena disebutnya asar dulu, karena disebutnya isya dulu, sehingga yang dilaksanakan tuh asar atau isya. Itu menjadi dalil. Padahal yang penting mah bahwa duhur sudah di asar, maghrib sudah di isya. Niat ini sudah mencakup apa mau mulai asar dulu baru duhur dulu atau asar, maghrib dulu atau isya, isya dulu baru maghrib. Itu niat sudah mencakup, nggak usah diperdebatkan. Ya, intinya mah ngajama tahir duhur dina asar, maghrib dina isya. Nah, pikih orang di lemur, orang mah kan pikihnya lemur. Iya nusok jadi parasea karena pikih orang mah di kampung, cek ustad oge gitu. Kata ustazah juga begitu. Jadi yang lain salah. Yang salah siapa? Ustazahnya memberikan penjelasan tidak jelas, tidak panjang, tidak detail. Pokoknya ini kata saya yang benar, yang lain salah. Jangan. Kalau menjelaskan ke jamaah, boleh kerkeun we, jelaskeun we sedetail-detailnya. Ini boleh, ini boleh, ini boleh, ini boleh. Tuh. Yang penting tetap dalam koridor fikih. Gitunya. Nah, kalau abah mah, abah sendiri tuh asar dulu baru duhur, isya dulu baru maghrib. Niatnya tetap kayak gitu. Bahkan di madhab lain mah dina salat nu kaduana teu diniatan ge langsung takbiratul ihram, itu sudah mencakup dengan niat yang pertama. Sudah tercakup dengan niat yang pertama, baik di jama takdim maupun di jama tahir. Di salat keduanya enggak diniat apapun pun udah tercakup di niat yang pertama. Kan asarnya udah disebut di pertama, isyanya sudah disebut di pertama baik di tahir. Jadi
Jadi nggak niat lagi pun, tanpa niat pun udah sah sebetulnya menurut kacamata fikih. Oh iya. Oh iya, iya. Yang dipermasalahkan ya, Bang. Iya, bubur ketan hitam entah cana ya. Iya. Ya. Nah, kalau di Mekah, Maaf ya, Bang. Pak, ya maaf ya kalau ya udah niat yang dulu, yang di duhur gitu. Pas asar Pak langsung berdiri aja. langsung berdiri aja sholat asar teu naon eta. Geus mencakup. Nya, geus kacakup kudu niat nu ti pertama teh eta. Urang mah da hate teu pangkeuh, urang marek niat deui. Urang marek niat deui we. Boleh, rek niat deui boleh teu naon. Maka cek tadi Abah itu bener, iya bener. Nu salah mana? Nu teu mere ketan hitam, bubur ketan hitam. Tah eta. Nah, Abah kenapa begini? Karena Abah udah puluhan tahun bawa jamaah haji sama umroh. Jadi sudah mengalami banyak pengamalan beda-beda madhab. Abah juga kalau di Mekah mah tara kunut, tara jikir habis sholat. Gitu. Kalau sholat jamaah atau kosor ngikutin yang di sana. Kenapa? Karena memang berlakunya di sana begitu. Kalau maksain kita begini jadi begono. Artinya ketika haji umroh mah udah ikutin yang di sana aja. Nah, kalau di kita gimana? Imamnya kan ya udah ikutin imam aja. Cuma imam yang adil kalau berjamaah ngasih tahu dulu ke jamaah. Kalau sholat sendiri mah gampang lah. Entin sholat sendiri di pertama niat, di kedua niat. Boleh. Itu naon, nggak apa-apa. Yang kedua mah langsung we udah kecakup sama niat pertama, boleh. Gitu. Cuma di jamaah tahir, di jamaah tahir ada syarat hiji, jangan lupa. Duhurnya mau di asar. Pas masuk waktu duhur niat di mobil. Usolli fardod duhri arba rakaatin ma'al asri majmu'an lillahi ta'ala. Diniatkan di waktu duhur. Eta syarat jamaah tahir. Atanapi cukup abi saya mau duhurnya dilaksanakan di asar karena Allah eta sudah niat. Jadi di jamaah tahir di maghribnya niat, tapi tidak sholat maghrib sama isya, enggak, niatnya aja khusus untuk jamaah tahir. Nah ini yang belum yang banyak enggak